January ni 8, thuhretu nina landan her danglam. Pathien thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thupuan bung 1 chang 7. Ngai teh u, ani chu chhumte nen chuan a lo kal dawn e. Mit tinrengin a hmu ang a, a chhuntute ngei pawh khan amah an hmu ang. Tin, khawvela hnam zawng zawngin amah an ṭah bawk ang. Chutiang chu ni rawh se. Amen. Krista khenbehna hriatpuitu mi tam tak an awm a. Hetah hian Thupuan chuan a naka chhuntute ngei kha a lo kal lehna hriatpui tura kaihthawh an ni dawn tih a sawi a ni. Bible-in a zirtir dan chuan Krista lo kir lehna hmutu tur mi chi thumte chu mi fel tho leh te leh la nungdam te leh mi suaksual nungdam te an ni. He changin a sawi belh dan hian Krista tawrhtirna a inhmang mi suaksualte thawh lehna bik pawh a awm dawn tih a kawk a. Krista lo kal lehna tur chungchang Daniela bung 12 chang 2 sawi dan chu an zinga mi tam tak lei vaivuta muhil tawhte chu an lo ṭhang harh ang a, ṭhenkhat chu chatuan nunnaah, ṭhenkhat zahna leh chatuan hmuhsit awmnaah tih a ni. Mi ṭhenkhat chuan heng thuhretu pawlte hi huap zau zawk ni turin an ngai a, Kristan tiduhdahtu tirhkoh lo ni ta Saula hnena a thusawi behchhanin, kohhran chunga kutthlaktute kha amah Isua beitute an ni. Isua lo kal lehna hriatpuitu ni turin diaulo taka Pathian mite tiduhdahtute kha kaihthawh an nih an ring a ni. Vawiin chang thlan hian a bu pumpui thupui Krista lo kal lehna tur a sawi hawng a. Bible thusawi inzul tlan dan. Krista lo kal lehna tur chungchanga an thusawi hi chhinchhiah ang che. A chungchang relna a amah Isua ngeiin puithiam lal ber Kaifa hnena, tun hnuah chuan mihring fapa hi thiltihtheihna ding lama ṭhu a, van chhum chunga lo kal in la hmu dawn a ni. Mathai bung 26 chang 64 a tih ang khan, van a lawn dawn ang khan, chhumte nen a lo kal leh dawn a ni. Isuan a lo kal lehna tur heti hian a sawi bawk, kawl chhak lamah a lo phe chhuak a, thlang lam thleng pawhin a lang ṭhin angin a lo kal lehna chu khawvel pum huapa mit tinreng hmuh theih a ni dawn a ni. Dik takin he chang hian Mathai bung 24 chang 30 hi a sawi chhawng a ni ber a, mi tute emaw an thihin kan insun ṭhin a. Krista lo kal leh huna ṭahtu turte chu nunna siamtu that a, a chatuan nunna thilthlawn pek hnartute chiah an ni ang. An lungngaihna chu anmahni tan a ni ang. Pathian fapa nei lotu chuan nunna an nei lo tih a ni si a. Kan Pa, vana mi, tunah hian keima nunna chu i hnenah hlanin ropui taka Isua lo kal lehna hriatpuitu nih ka duh e. A thu kan chhiarte Lalpan malsawm rawh se.